Marquis, abo ta un di productor di varios exito aki na Aruba. Cua ta un di e exitonan cu bo ta haya cu a dal mas duro of cuanto exito bo tin? Well, Éxito, ya pa mi ami no ta mi no ta crea éxito, mi ta crea mas tanto muziek pa e pa e hendenan ke men, pero den carnaval e éxito mas grandi ta Machique Mangu. Ultimo esun mas duro ku a dal ma remake hunto ku Nando Chirino cual ku ta To Love Somebody, nos a hinka den un bachi di kompa, nos a venena Aruba ku kompa un rato. Ke men esei ta e éxito ku te dia djawe ta zonando, anke no ta original, pero ta un cover hinká den un bachi kompa huntu ku Nando Chirino na Hulanda. E aña aki nos tin nos tin sinku pero lastimamente un a kai afó na último ora, pero tòg nos tabata tin di Robert Maduro, Mister Culture, nos tabata tin di Tiptoe. Travers y e dosnan cu a clasifica ta di Mighty Tattoo y tambe di Casper. Esey ta e areglonan cu bo tin aña aki? E aña aki esey ta e areglonan cu mi tin. Awor un pregunta, con dificil pa un cantante haya areglista na Aruba? Wak, ta depende e genre, cada cada producer of cada areglista tin nan sabor, ok, anto esey ta pasa cu Ta depende, ban bisa ala abo ke bai zona manera un Claudius, bo ke bai zona manera un un Chocoy, bo ke zona manera, tin tin diferente. Enton e ora ei e compositor ta mane bisa ey bo sa mi ke pa e cantica ki zona mane Claudius of mi ke pa e cantica zona mane Marquis of mane Chocoy of diferente otro producernan. Entonces esey ta pasa. Awor un pregunta, abo ta experto mas tanto den areglo den den cua Género. Wel, ami ta mas tanto caribense, mas tanto compa, soca, reggae, poco dancehall no masha, pero esey ta mi punto compa zoek. Idea mi ta, como sa, reconoce mi mes mas. Ultimo nos a wak bo hopi activo cu e banda Groove Masters, pero den ultimo temponan aki nos no ta wak bo mucho activo cu nan. Kico ta e relacion entre bosonan? No, sigur cu si, relacion ta ok. Groove Master, Groove Master, Marquis ta Marquis, mi ta kere un, como ta bisa, un intercambio di pensamento cu no ta bay mucho bon. Ta hasi ku e ora ei ku m'a disidí di alehá, pero no ku mi ta na malu ku nan, no. Ami ku Djemar Emerencia kasi konstant nos ta papia ku otro. Djemar ta un bon hende ke men esun ku ta na kabes awor i mi ta proud di dje tambe pasobra el a kohe timon siñ'é Ableton p'e sigui ke men ora ku ta pará banda e kaminda mi ta wak nan ta bai tòg wanneer di bisa sin mi aunke nan tin un otro producer riba trailer pero Bo ta bisa, Ey, ata un fruta. Ata un fruta. Pa traha duro p'e, nos ta ripará via Facebook, bo ta ta post hopi di e e trabounan ku tabata tumando lugá pa loke ta trata Groove Masters. Pero mirando, mi me haya straño ku bo no ta ta riba trailer. No, hopi hende a keda sorprendí na wak mi pará bani kaminda ku mi famia. Hopi hende, What? Mi haya e yamada, ey, bo ke join nos, bo ke, ey, trankilo, mi ta den un palabrashon ku un otro team, un otro famia musikal ku manera di bisa ku tambe mester ayuda, anto mi ta kere mas bien anos ku ta no no bam bisa un tiki bakiá, bon ku bisa bakiá pero pa yuda un otro pa bo sa pa pa tur kuminsá zona bon òf pa nan ta bon riba kaminda krea, pasobra mi ta kere den krea. Ke men krea músiko, krea kantante, krea, ami semper ta kere den krea pasobra vários okashon nos a ripará ku legadonan ta kaba. Ya. Ke men. Pero algo mester a pasa si, Mike, ku a pone bo distanshá, mane ku bo a bisa no te kinan e ku a yega pasobra nos a wou traha duro. Sí, sí, nos a traha duro, hopi duro, pero ya, mi ta kere, mi ta lag'é tin nan, mi no ta bai pasobra mi no ta bai kada ken sa nan posishon. Den e asunto aki, pero mi no, nos no ta na malo ku yun, ke men nos ta bon ku Mingo, nos ta bon ku Djemaro, nos ta, nos ta, nos ta, nos ta all out, ke men nos ta kuinda otro normal, ke men. E amistad te ey? Si, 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 si. Por di kas ta habrí, ke men nan por yega anytime, nan sa unda pa haña mi, ke men si no, si ta tin un kandela lo, lo bo, bo wak Coca, pero na, e ta di simplemente cu bo sa tin ora pensamiento, por ta nan tin un otro caminda cu nan ke bay, ami no ke bay nan, anto como producer bo ta mane ey wanta, of como parti di e di banda bo ta bisa no bo sa si nan ke bay nan, ami sa cu bayendo eynan mi no ta make nada, pero si mi bay a banda Bo sa, bo tin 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 hanchinan ku bo mester sa kua pa drenta. Anto einanan mi ta kere por ta tin un diferensia di opinion òf diferensia di pensamentu, pero nada malo. Ke men Groove Master, Groove Master, nan ta sigui, nan tin un produso nobo, tin konan ku ainda tin kanshonnan den bulpen ku mi mi a traha ku ainda ta den mi sistema ke men ku mi ta kere despues karnaval òf mi sa konan tantu bai ta hasi, pero. Ainda tin cancion den mane di Gufumaso nobo cu no a ni sali cu ta den na cas. Tambe mi kier a invita e pueblo di Aruba pa asisti djasabra awo e final di e Soca Monarch ke men despues di un aña mi tambe lo ta bek riba stage hunto cu dos banda cu nos ta bay ta cu Claudius y tambe hunto cu Casper gainan di Duros ke men ban pariba let's go!